小学英语单词分类，动物类单词 cat cat 猫 dog dog 狗 pig pig 猪 fox fox 狐狸 cow cow 奶牛 hen hen 母鸡 ant ant 蚂蚁 fish fish 鱼 bird bird 鸟 lion lion 狮子 duck duck 鸭子 deer deer 鹿 goat goat 山羊 lamb lamb 小羊 seal seal 海豹 horse horse 马 snake snake 蛇 eagle eagle 鹰 mouse mouse 老鼠 shark shark 鲨鱼